umfundisi uMakoko ukhona sibulise ke nakutata ubuda umfundisi wethu sibulise nge-elder yethu uTata uTholi egameni lenkosi Yesu amen. Siyabulisa ke sibulise nakwindwendwe zethu nazo ndingazicalulanga ngenxa yamaxesha egameni lenkosi Yesu. Nam ke ndimfana noma kwabheka ukhona into enzekayo apha kum. Ndiyabona uba ndingumuntu otefayo ingase ndivele nje ndivule nje ndifunde ukuba bendizawuthini na uqobo uhlale phansi. Kodwa ke uThixo ulungile. Sibulela uThixo ngale mina namhlanje intoba avume intoba sibe khona ebukhona lenkosi amen. Sikwixesha ke le-technology mfana. Amen. Apho izinto zenziwa ngendlela ezilula. U-evangelist ebendithumelele ibhayo yakhe via audio. Hallelujah. Qha into esibetha ke network because bekumele bangoku iyadlala apha. Sizimamelele uba ngubani lo ndizomphakamisa. Ngoba ibhayo yakhe ityebe kakhulu mali. And the anointing is too much. Ndithi xa ndifunda ndenzama ke manje into bandiyikokotele ndibhale kanti uThixo umoya ingcwele undincedile bendingayazi network izasokolisa ngoba bekumele bangoku siyimamele amen. Kodwa ke asikho apho ngoku ndivumeleni bangcwele ndiphakamisa umvangeli. His name is Songezo Joseph Fulani amen. Uyaseva ke under the leadership okanye the covering of senior pastor X Xingana amen. Usuke ke phaa kwibandla i-Back to God through Christ Evangelical Crusade. Hallelujah. Kuyabonakala into ba uyayiphelisa uThixo lento no church apha ecaleni kodwa ke asikho apha amen. Brother Songezo ke is a self-employed businessman and filmmaker. Uthe xa beyithetha ke le ndawo phaa kwi-audio wathi it is because into ebangela into yokuba thina abavangeli sibe ngabantu abane business zabo apha ecaleni. It is because asifuna usokolisa ibandla amen. Ngoba ivamile lento abantu abathunywe nguThixo ufumaniseka into bangoku basokolisa ibandla bangabi nazo izinto abazenzela yona apha ecaleni. So umvangeli ke ngomnye wabagcotywe bakaThixo abanamashishini wabo. Hallelujah. Ukanti ke uyabhala neefilms bangcwele uyiyo neproducer ye-Christian film. Ayizo film nje ayingo Bold and Beautiful but it is a Christian films that portray the true lifestyle of a believer. But at his core, he is an evangelist and missionary. Udla ngecacisa kumpost intoba yintoni missionary. Amen. Hallelujah. Kodwa ke uzawutsho uba yintoni missionary. His greatest passion is winning souls for Christ. Amen. And he gave his life. Akenzi nje engakhange azinikele kuThixo. Amen. He gave his life to Jesus in his early teenage years. And in 2012 he had a life-changing encounter with the Holy Spirit. Amen. Ukubana lanto umuntu enze nje engayazi into ukubana lo mbizile ngubani okanye engenazinto azibalisayo zohambo lwakhe. Kodwa umvangeli nokuthi in 2012 ikhona into eyenzeke ebomini bakhe. Amen. So ithi ke ngokulento ibhalwe apha and he was baptized in his power amandla kaMoya Ingcwele. God called him in 2017. In 2017 ukulapho waye wava ubizo lukaThixo. Kodwa ke niyayazi bangcwele it is not easy to just say yes ungenazo i-confirmation. In 2020 he fully accepted that call and today he travels across South Africa preaching the good news, planting churches and making disciples of Jesus. Hallelujah. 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 Size kumke ukwentoba kutheni nje ndizomuphakamisa ngokwami. I first met Songezo in 2018 when he founded a youth movement. Kwango 2018 ke bangcwele mina uqala kwami umbona. Ngela xesha babeyila i-movement yabantu abatsha. Amen. Pha e-Crossroads. Ngalisahlala e-Crossroads ke ngolo xesha. Yena ke neteam yakhe bandicela because bathi xa bebona ukuba nelanto xa usendaweni into kuThixo akugqamise ngoba kaloku siyakholwa. So ndaba ngomnye wabantu abagqamisayo kuThixo into bathi xa bendibona babone kulungile into kubana basebenzise i-premises zam for prayer gatherings la movement yabo. Amen. Ndaye ndavuma ke bangcwele because nami inhliziyo yami ikhona phayana. Amen. And later neteam yakhe bacela bathi mama
siyayibona le into yobana sithandazela apha kwakho siba nee-events esizenza apha kwakho but sicela into yoba ube imentor yethu. Amen. Wandinceda kuba ubangcwele ndayimentorisha la youth movement ndincedwa nguThixo. Hallelujah. Neteam yakhe lo. So okay, ndiyayishwakathela ke bengcwele because andifuni utya ixesha likamvangeli. Kodwa kuyo yonke into njengomntu otyala amabandla kwiSouth Africa yonke, ukhulele enkonzweni, kodwa wabona kulungile into yokuba abe nobudlelwane noThixo. Kulapho ke waye waqala ke into yobana akhe i-relationship yakhe noThixo. Amen. Ndiyacela ke bangcwele ngokuzithoba okukhulu simele ngenyawo sonke. Hallelujah. As sisamkela u-evangelist, ikhona ke into special kwegama likaJoseph. Amen. As basisamkela umvangeli, ngicela simqhwabelele izandla. Ungumuntu ohlabelelayo, ungumuntu othandazayo, ungumuntu oshumayelayo. Hallelujah. Ndiyacela into yoba silungise ukuhlala for the evangelist is in our midst. Ngicela mvangeli uze ngaphambili. Hallelujah. Igani kuchese kumholike nophiwa amandla uJesu nathi unathi ngoma sizobona yebo bakithi yebo bakithi uJesu fanele
Thank you, Jesus. Hlale phansi. Jesus. Thank you. Isingodo zethu moyo igcwele sikhumbula izenzo sizishumayele ihlambo oyigcwele usebenze apha usebenze ihlambo sibulise otata bonke, sibulise omama, sibulise abantu abatsha uteenager ngegama lenkosi uYesu, amen. Besizama ukubulisa igama lenkosi, amen. Hallelujah. Asamubulise igama lenkosi, Hallelujah. wabafulani ifani yami, amen. Sibulise wasanda siswethu, Oh yes Lord. Mfola Mshulu, Jesus. igama lenkosi sibulise Mamphethe, Hallelujah. khethe igama lenkosi uYesu, Thank you, Jesus. amen. Wabafulani ke ifani yami, uYesu wandixolela izono, nafikelwa nguYesu ngelanga wandenzela ufefe ukuba andixolele izono. Igama lenkosi uJesu malibongwe. Wandifikela manyani qale ukhonza icawe yamasindiswa 2009. Igama lenkosi uYesu malibongwe. Khonza ecaweni yasekhaya kodwa ndandinesifo
isifo esasengisokolisa esasinganyangwa odokotela singanyangwa nangamagqirha nayiqawe yasekhaya yohlulwa sesisifo igama lenkosi uJesu malibongwe kanti lesifo gama kuthiwa usono igama lenkosi uJesu malibongwe lesifo asiqedwa lesangoma azamba zonke izangoma ukwazi sikwisangoma ushembe uyakwazi ukubaphilisa abantu xa begula ushembe uyakwazi abantu bengaphangeli abanike imisebenzi kodwa ushembe kunento emohlula eyi-1 ukususa umuntu ezonweni ulihlanyana unazi blessings naye igama lenkosi uJesu ulihlanyana ngakunika imoto manje igama lenkosi balibonge ngeke ngithembiswe yi-1 ngeke akususe ezonweni inye indoda eyakhutshwayo special for sins yona yakhutshwa special and uba singathekisha uJesu ngohlukene ntoni kwinkosi zonke ngohluke ngosusa umuntu ezonweni Jesu andithethi cawe ndithetha ngoJesu andithethi inkonzo ndithetha ngoJesu into ohluke ngayo nje inye umfana kaThixo iyathwala two yasusa ayithwali nje le iyathwala number 2 iyasusa Jesus ungaphonsi ngasusanga igama lenkosi malibongwe futhi naxa ifikile asiboni ngokucula kwabantu asiboni ngohlabelela uma abantu behlabelela becula besithi bana no kusibona ngoba xa ithwala isuse sisibone ke ubebona apha imvana kaThixo yafika asimanisi sithandaze Jesus lencwadi yesibili yokumkani chapter number 6 verse number 1 ncwadi yezenzo 3 verse number 25 and 26 kana masithathe nje uverse number 26 yedwa ngenxa yamaxesha sithandaze ithanda izandla zenu sekuthiwo ke ndizalo mthatha ndisuka khona igama lenkosi Yesu malibongwe umsebenzi wonke ndiyaba umhlaba wonke ndihamba netende igama lenkosi Yesu malibongwe ndivakalisa ubukumkani igama lenkosi Yesu malibulelwe ndivakalisa uYesu oxolela izono zabantu sabe ke sizila umhlaba wonke singayiplanti inkonzo yethu kodwa siplanti followers of Jesus Christ igama lenkosi Yesu malibongwe abantu nabantu esikhonza nabo esibazeleyo ayingobantu besiplana ubazala ngabantu abathande ulandela thina kodwa thina besibeke uKristu igama lenkosi uJesu malibongwe sihamba kitende lethu asicela nomnikelo sishumela uJesu priceless igama lenkosi Yesu malibongwe we preach Christ ongeke ndimthenge lentshumayelo yami ngeke uyithengela nge-10,000 iduri into uJesu ayenze emnqamezweni that is why intshumayelo le asitshaji ngoshumayela asitshaji ngobulalekela uYesu sibile siyaba umhlaba wonke igama lenkosi Yesu malibongwe asitshaji ngokucula asitshaji ngiyabasizela abantu abenza into kaThixo betshaja abantu igama lenkosi malibongwe abantu abanomoya kaJudas Iscariot wakuthengisa ngegazi engenatyala basizela kakhulu basizela ngendlela emangalisayo abantu abagqiba umhlaba becula bebiza abantu imali ngento benzayo baphethwe ngumoya kaIscariot wathengisa ngegazi engenatyala. Gospel of Jesus Christ is free of charge, priceless. Alikho ixabiso ivangeli lothengwa ngalo. Alikho funda le verse sithandaze ngayo le ncwadi
yesibini yokumkani funda kusiXhosa esitsha u96 sithandaza Incwadi yokumkani yesibini chapter 6 verse 1. kwesiXhosa sitsha Bathi onyana babaprofeti kuElisha. ifunda kwesitsha u96 sifuna uthandaza ungayifunda nje u96 unoxoxo ungayifunda nale yami ibhayibheli ungayifunda ke sisi sithandaze Siyaqala pha ku verse 1. yes Iqumrhu labashumayeli lathetha labashumayeli lathetha noElisha lathi lathetha noElisha le ndawo sihlala kuyo kunye nawe incinci gqitha ayisilingani masiye eJordani ibe ngulowo nalowo azigawulele isibonda azigawulela isibonda ukuze sizakhele indawo yokuhlala khona uElisha wavuma wathi yani omnye wabashumayeli wathi awungehambi nazo na izicaka zakho nkosi yami uElisha wathi nam ndiyaya waza wahamba nabo baya ke eJordani baza bagawula imithi khona umvangelo umshuma thandaze thank you Jesus izwi lakho Thixo yes izwi lakho Nkosi lingumlilo lona lihlaba lahlule ngalo izwi lakho Nkosi kuyaphila konke ngezwi lakho kuyamila konke obese kulahlekile ngezwi lakho Nkosi siyaqhophozela izwi lakho lingamandla lona lodwa liphuthisa isimbabala izwi lakho lingumlilo oqothulayo izwi lakho lidala kungekho kubekhona izwi lakho liletha abalahlekile izwi lakho liyabhodloza izwi lakho liyakha izwi lakho liguwe izwi lakho liphilile liphilile izwi lakho liphilile izwi lakho liphilile izwi lakho liphilile izwi lakho liphilile lona liphilile yes Lord uthi lombhali abashumayeli bacela uElisha ukuba mabahambe ayogawula iBhayibhile ithi bahamba naye uElisha baya kwintsimi ethile ukuba bayogawula now iBhayibhile ithi lamadoda ayene-status sokuba bangabashumayeli number 2 lamadoda ayene-experience yokugawula imithi now abesecela ke umshumayeli uElisha uba sikhaphe uhambe nathi uyogawula now bafika ke entsimini ingulowo ephethe izembe lakhe bafika babazalwane ingulowo ephethe isikhali sakhe abafika kule ntsimi ngoba kukhona into enamandla yilaba beyiphethe esandleni ngaphezu kokucula kwabo ngaphezu kokushumela kwabo kodwa
babephethe ababazalwane esandleni sabo kwakunento esatshwa ngamadimoni kwakunento esatshwa ngusathana ngoba ngeke usathana samnqoba ngamakhorasi ingekho into esiphetheyo uma ngaba uMoses azongena eGibhithe uxelela uThixo uMathixo ndiyawazi amanyala kaFaro ndiyawazi namandla wakhe wabe sesithi uThixo kuye thatha apha le nduku uyabona mfana wam le nduku le xa ufika eGibhithe izakwenzela imihlola izakwenzela izimanga now nalamadoda ke anikwa isikhali into azawuhamba ngayo kweli xesha linje into azabohluka ngayo ngoba zohluke ngamaculo bakhona amaculo ngaphezu kwethu azohluke ngeBhayibhile nezangoma ziyayiphatha kukhona amadoda kukhona abomama into mele zohluka ngayo yintoni lebukhali yile uyaswayithonyelwayo wahlanjwa wahlanjela intsindiso wahlanjwa wahlanjela impilo endwele wahlanjwa wabafela bonke abaphila emhlabeni wafela amaphara wafela izangoma wafela umanganiso wafela usembe bonke abafelwa yintoni unobangela wabufa kwakhe ukuze abaphilayo imani abaphilayo wahlanjwa ukuze abaphilayo bangaphileli bona imoto zikhona ufika imoto imithathu ufika ikhona uyabona uyasufika abantu bedriver benemenshini angafele emenshini angafele emenshini ufika abantu bedriver yesu benemali angafele mali wafela impilo ukuze amantombazana lapha ayekade edumele ongalungi Kanti Yesu wafela ukusalunge wafela amaphakathi wafela iprostitute wafela abanqilayo wafela abadakwayo ukuze bayeke udakwa wafela abatholayo ukuze bangathi sebengaphakathi baqhubeke nento abayiphila haleluya wajonyozwa ubethewe ukuze siyeke ukuphila into esiyithandayo ukuze siyeke ngathi sishumayele siyeke ukuphila into ethandwa sithi siyeke funda le verse mama uphethe isithandaze nayo verse number 5 namazembe ayamele lento inamandla insindiso nawe izembe linomphilo izembe kukhona lento inamandla phambi insindiso abantu basekhaya hamba mama uthe omnye esagawula umthi manje lesakhonza Jesus besagawula hamba
suka lapoqa izembe Now, bathe sagawula Jesus kwavela kwenye indoda kwaba bashumayeli yafikelwa sisimo yaphoqelwa lizembe le ndawo insimbi yathola imali kwavela kwaphoqa izembe lonke kwavela kwaphoqa lento ebukhali washiyeka umphini washiyeka kade izembe laphoqa ashiyeka amakhorasi nomzalwane usakwazi nogidisa lo usakwazi noshumayela Hallelujah. kwavele kwaphoqa lento enamandla Mighty God. kwaphoqa insindiso kwaphoqa i-holiness ikhona manje into ramaphosa angayivala uramaphosa angamvala ushumayela uramaphosa angawavala amantulo uramaphosa angavala ibhayibhile kanti khona into engavalwayo indlela ophila ngayo insindiso ayivalwa impilo ayivalwa haleluya ngivalwa baphoqa izembe ma baphoqa izembe laphukuka lalahleka wathi bengekho nje waphila into ayithandayo ngoba kuphoqa izembe ndiyayithanda le ndoda kodwa yaphoqelwa yalahlekela istatus ikhona ungaziwa ne-experience namandla okhonza asekhona kulo mfana kodwa ikhona into elahlekileyo ndizoshumayela namhlanje kubantu abalahlekelweyo bakhona abakhonzayo bayashumayela banestatus eziphezulu kodwa ndizobashumayeza niyabiza ekhaya niyabiza ebucweleni niyabiza ekhaya Apotela washiyeka umphini bakhona abantu abagawula ngomphini into enamandla isekho kwambiwe ihambo kanti kwashiyeka ukuthetha kwambiwe ihambo kwashiyeka amakhorasi lo mntu lo uyaziwa yena noma ungamkhangela emsebenzini wakhe uyaziwa ufulayo kodwa usindiswe akaziwa noma ungayabuza phaa uba niyamazi ufula bathi ewe xa sibuzwa niyamazi usindiswe kodwa hayi sazi ufula kodwa usindiswe asimazi sizabuyisa amadoda abatata bomama babhuti bosisi ikhona into elahlekileyo emzimbeni the body of Christ njengelo hlukene linje kukhona exabene naye sizonibuyisa akakhonzwa kanje uThixo sizonibuyisa kukhona into wasifuna kuyo haleluya ukhona la Yesu namandla usakhona Yesu usanakhulula abantu solahlenzwa zethu asibethele izandla uxabene naye oze into engikhathayo ukhathi basasicula sixhoma izandla ivangeli yaphilwa
ivangeli yalungisa ivangeli futhi ivangeli isekho yabona thina sishiyezwe amaxhego amadala ayingenasikolo aba bashuba namhlanje abanesikolo baba banamagama amakhulu ase-primary school kodwa bohlula kwicuba bohlula kutshaya bohlula zizonisi bekhona thina sishiyezwe uJesu saqala intombazana nensizwa ibhabhatizwa ngamandla kaMoya babengamazi uMathe ubuzalwa ngubani babengamazi ukuphumaphi lamaxhego namantombazana ayesazi uJesu noMoya engamazi ukuphumaphi thina madoda sasingamaphara kaThixo wayithetha yasihlangula haleluya sakholwa yinto madoda sakholwa yinto yathetha ngamaxhego engamazi ukuphumaphi ayengamazi uDavide kodwa esazi Yesu ahlangulayo ayesazi Yesu aphilayo uyaphila uyaphila uyakholelwa unamandla haleluya apotela nento apotela wale insindiso xa ingabohlukanisile zona yeke ingozi ngoba abantu bohlulwe zizona babaleka kuthiyori bofunda ukuze xa bemile babe nento abamangayo le yasekhaya ayikho yasekhaya because leyo hlangula ilizwe ayela sikolweni ayela sikolweni amathi kwalikhuphe esikolweni ndingathi ndifuna ufunda kanti engineering ndifuna ufunda Alfunda. Amcela uThixo ndifuna ugraduate andayigraduate. Kodwa uThixo awunesikolo le yami ayifuni isikolo le. Ayifuni isikolo. Hey, impilo practical. Yakwenzana le ndoda sinawala. Yathanda malelo sinawala. Ngoba uThixo bebekuwa sibenza. Because when akayifika ungenasikho manje uyafundisa abasibala bonale abonyana busubala ngo10 abonyana ufika ngo12 amoze kaphezwa yana newari wenzala ba yabona isilate baletha lemoto ayixesha abantu pheka kambe no-half-10 ngifona isilate futhi no kodwa baphotela yonke esixesha ndihamba siyandelwa sandelwa loluhlobo sandelwa ngaba bantu liyaphela ixesha banqabile abenhliziyo banqabile abangeniweyo banqabile abathaniweyo umculo wamatilongo uthi ndingenwe emoyeni wam ikhona into engenayo ikhona into ephilisayo ikhona into ehlangulayo ndingenwe funda mama funa umphelisiye wakhala watsho ebhekisa kuElisha emoyeni wami ilizwi lakho Nkosi sendilambele wena dilambele wena haleluya kodwa ndoda yathi ngomshumayeli yaphokelwa yakhala lento yalibala igama ewe mama iyeke futhi ithanda siyifuna iqini wakhala watsho ebhekisa kuElisha wakhala lo mfana awu ibingeni imande wakhala
akhala konke into esukileyo konke into amadoda efana nejabhizi ayihlala enhloko yabona mawuhlala ijabhizi xa uyidonqula isusa kukho into evakalayo kukho into esukayo nale ndoda le yeva no ikhona into esukayo. Hallelujah. Yava uma no ikhona into esukileyo yaphakamisa isandla yakhala le ndoda yakhala uyakhalwa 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 uyabona umuntu mayamba namanzi xa esancumile ngeke simhlangule ngoba socinga faka uyadada kodwa into enamandla engamsiza lo muntu ukuphakamisa isandla khale athi ndiyahamba nomlambo uyakhalwa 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 noyesu naye esemnqamlezweni washiwa utata wakhe ngenxa yesono isono sam nesakho sahlala kuyesu utata wakhe wasigela wamshiya unyana wakhe for a second ashiwe wakhala zangakhala uyesu ashiywa ngabafundi zangakhala uyesu abethwa kodwa Isaya wathi ntwaka kwegusha iphambi kwabacebi bayo kodwa on the cross wefika nesukayo wakhala wataloyi lamasabakathana tike wami unishiya ngani uyakhalwa nabangawushumela bangangenyawo kodwa xa ingasafakali uyakhalwa nabangawuhlabelela basakufa basabetha izandla no man ikhona lahlekileyo uyakhalwa uyakhalwa kanti ngekho nje ikhona ngathi kandilele yandivusa nangothi ikhona male kanti intombazana ndandivuka ekuseni ndibheka isiplato ndithi ubona nje ukhona uyesahlangulayo yayaphi laa nto intshale obensindizoku sibe nabantu abatsha ababanda ngolu hlobo athi uzinhlobo zazihambe zigcole ezitrephini nasezitrephini because sasingekho-curious ngeza lapha sasifikele yabona abanomlalo abantu abatsha behleli nje kwezi zitulo bajongile uba ndawutshatwa ngubani yabala lapha entlokweni intsika sindaphi yabala anejonga apha emnweni ale nto wanda kumbi they are not heavenly children. Awuthi no kona xa sawutshatile uThixo ufuna wena Phaa emtshatweni. so now if you fail to live a holy life athe ixhego lizishumeze ngabona fulani ufaka ibintsini zikohlule ungekatshati
ekatshati ngeke uyiphase emtshatweni zebona enye izizathu abalulekile singena imvekuhlani kwana ziyanxila sibethe amakhosikazi wazo zizidikwe ngoba yabohlula bengekatshati insindiso ngeke ungena nkosi ungene kule ndawo andisitsho njani namava omtshato kodwa ndiqinisekile ngale ndawo yongena ngoba ndafundiswa kakuhle ngaleyo ngena uba ikohlula insindiso ungekatshati kodwa ngeke uyipase emtshatweni Malbong. No. No. Makhala yo. Ani limpotile. Funda ba. Wakhala watsho ebhekisa kuElisha. Abhekisa kuElisha. Wathi awu ibingeli lona la. Ave. Seliboleke. Yalibala ngesidima sayo. Yalibala ngestatus. Ngoba kade sikwenzele status. Kusunetakale vela siveze. Hlala phansi. Lungisa. Kuyalungiswa. Imike asibaleki. Kuyalungiswa. Namanye kusasa besikhona. Lungisa. Hlala phansi uyisane noThixo lungisane naye hlambulule vuna izono cala izono zakho cala imikhuba yenzileyo cala izinto engazenzi ungabonwa lento wayenza ungabonwa kodwa izulu lakubona nakunceda ngantoni uzifihla uxabene naye. There is a restoration. Kukhona ukubuyiswa. Akhona amandla. Abuyisa insizwa namhlanje. Akhona amandla. Abuyisa amadoda. Hallelujah. Yabona. Aqala ukuvumela. Yabona uyakunceda. Yabona usepowerful. Uyakunceda la. Ingqondo sepowerful. Akunathi siyaplana ngoba sibona upowerful. Powerful wena ingqondo. Manje impilo yakho imbi. Futhi mayiphela la ngoba sinijaja ngoba nisiwona mithi. No. Nawu ngithini mna ngoba nizumithi. Hallelujah. Umithi amlo phela. Angibona njalo. Abantwana bethu abasejoni namakhwebu abajona ngamanye amantombazana. Haleluya. Mwacinga baba siphethe kakuhle laba bajola ngabodwa. Standard sokubabona. Mama masingadipende emitheni wabo. Nawe sulinga ubethakane. Hlabuleka. Hlabula myalezo usebabathile. Kodwa bakhona abaphume eswakeni. Khona abaphume empilweni erongo. Khona namhlanje ababashisa into baphila impilo engcwele. Le mpilo i-practical life le ayilobala etheory impilo. Afuna umuntu ulalela. Yakhala le ndoda. Yaphelisa emntwini. Ngoba amagolo amnanje abasavumi nezono ezi. Yabona manje so 2011. Yabona bengincedile kule. I have more than close to 15 years in God. Into enginceda kubana ndivuma izono ezi. Yabona uvuma. Yabona uvuma. Tata, ufika kwendle tata, ubona intombazana amanje bayisikolweni. Amehla masuki pha kuyo. Bonke babe singcono abasengcono besifuna kuhlalise phansi utata fundisi ukhona iyanhlupha hey problem ona manje amagolo manje awasazivuma izono athi izono ukuvuma izono ndiyadala it's old fashion. How the problem mandla le nsindiso
sakuvumela avuma kulibanga ulimeva asasithandeni thina ba uliseba omnye umuntu bangulala imeva uyabangulwa lapho awubani uthandaza uNthixo ngixolela hayi uqala ngoloxolela ekamera uyabuya ngako uya abantwini uyavela hayi andilunganga uze mntamu ubuyahlabelela sikayimaki le siyithathe kancane ngoba iproblem masukuyeka kukho lo moya ungekancedakali kuwo now sinawari ke ngoku ngoba kusekho abazalwayo apha the more ucula kukhona umoya ugalelayo pha now you spread lento yakho kwaba bazalwane now funeka uthethe dilimele xa ulimele ngoba bafuneka bencedakele siqala sibenze mindless hlale phansi bazibona nyana olahleko wabuyela ezibondweni wathi ngasuka ngebawo xa yabuya wambona utata wakhe lo mfana esakude kodwa lo mfana waqala wathatha idecision yoba noma ndilapha ngo ndikhumbula ekhaya haleluya kodwa lo mfana wadicide ngoba xa ubuyela esigodweni uyadicide ukuphila impilo engcwele uyadicide le ndoda kodwa yabuyela esigodweni yebuya xa ebuya wezemfana xa ebuya lo bhaluthi utata wayo ngoba izulu likulindile likulindile izulu yabona usakhonza uyashuma uyanikela wenza yonke into kanti utata beshumayo lapho uthi tata beshumela umnikelo uthi ngaba umnikelo sewuzena wapha cinga umuntu ulahle because uThixo akanazo imali yakho thina New Testament before unikele ngemali yakho ufuna wena thina akasilandi kana thina imali uThixo mfana thina akafuna imali yakho before imali yakho isesikelelwe maqale wena ayinansikela imali yomuntu esihlala esikelele kangcwelanga akathengwa ngemali uthengwa ngempilo kathengwa ngashumela uthengwa ngempilo haleluya thengwa ngempilo engcwele 20 seconds yes kodwa yabuya kodwa utata wayo hayibona isekude wathi noma kuthiwani unyana wamuza pha ngoba xa sibuye abantwana siyabona haleluya indawo isabuyeni ungahlali kwaphela ezonweni ungahlali ebethakaleni yabantwana kuyabuya yabuya mani wayibona utata wayo kodwa yayisasabude wayibona isabude wathi kubandani ngathi umnyana wami ubethe wesizinto iphambe nazo akasabuyinazo kodwa noma kuthiwani this is my son ubethe ngumjolo utshwala ngomshayelo
unyana wamezwayo esono Jesus. ikulindele Mighty God. hey kuyabona sekude ngathi ngubani lo ngathi umbhala wasikwa imfesayo lo mfana lo besezulwini kodwa sivuta kade sibe imfesayo kodwa simva xa ebuya lenyama kodwa wasikwa imfesayo engummangalisi bambone siza wasikwa imfesayo ingoma inikwe kuyise yake yaphela kwaphalapha iinkomo zinikwe kuyise zaphela kwaphalapha kodwa xa ebuya utata wakhe hamba nge-slow motion mfana uyihamba nge-slow motion tata wakhe kodwa wambona wamkhawulela urakabashata Jesus wamkhawulela Jesus yabadala wamkhawulela Jesus wamhlangabeza uyaqubukwa uyaphendukwa akalahlwa kwaphela the grace of God wamhlangabeza wayakuye wanina lo mfana kuphela nazwini namakhorosa phela waphela namavesi esikhathini esuke ngahlalile kodwa kwabuyabuya utata wakhe wamhlangabeza wafika wamanga Teyakiwa Nabulahlekelwe Teyakiwa Ababulayo Kekani hak Kekani ngalo Ingalo kaThixo sakhona Teyabuya Jesus Mighty God Wamanga Jesus ayemanga lantwana ayaqala ngezilwimi Jesus ayaqala ngamaculo yathi tata donile yebalo ayaqala ngezilwimi lantwana manje ayaqala ngamaculo yaqala ngezono yathi tata dinonile yothixo dinonile wathi tata isathetha wathi isane nakuba isathetha isahlambulula ingekadunohlambulula isazitela kutata tata donile ndidonile nawe tata wathi tata iwathi thula mani uyigqibile kawuhlambululeyo kholani kubende kholani kubende akasabuza utata iphile ndala akasabuza udusha zakhe kholani kubende kholani kubende uyakhunjulwa manje akagqibe lapho wathi niqhele neduso etshetshisweyo ngoba umalusi olungileyo uyaphuma esibayeni aphume egqiba ithaveni ekhangela iwala elahlekileyo eshiya izimvu eziyi-99 ayokhangela iwala elahlekileyo xa ebuya nayo yiwala elahlekileyo afika ithatha imvu
abuye nalilahlekileyo kufuna ukuthi afike kwesisibaya eze nalilahlekileyo ayithathaze nayo ayifake kule 99 ozoduma athathe engalahlekanga akhele lingalahlekanga ekhelela lilahlekileyo noyesu njalo wahlatshwa yena kwalinyazwa yena kwabethwa yena kodwa ubetho lwezono zethu lwabethwa amaqeni wakhe ukhendo lwethu lwabethwa kuye uhlatshiwe haleluya walinyazwa uhlatshiwe simele nyawo zethu kukhashata phansi haleluya